harus melotot terus 24 jam dan disiarkan ke seluruh dunia. Jadi cewek ini mendapatkan tantangan di TV ini di mana dia itu direkam dan dia harus melotot terus, gak boleh berkedip sama sekali. Bahkan seluruh dunia itu udah mendukung dia. Dia itu kaget aja, dia gak boleh berkedip. Kalau kena uap panas, dia juga gak boleh berkedip sama sekali guys. Sampai pas dia mau bersin, semua orang udah takut banget, tapi dia gak berkedip juga. Dia udah terkenal banget menjadi cewek paling jago dan dia udah mendapatkan 23 jam tidak berkedip. Tapi 1 jam terakhir tantangannya dia harus makan coklat. Tiba-tiba dia merem dengan seenaknya dong yang bikin para penonton jadi kecewa banget. Ternyata ini itu iklan coklat. Saking enaknya coklatnya jadinya dia sampai merem-merem deh.